Pan mëë ci nɛ yɛ liŋ ɛ ɣöö gal i̱ Bol Mel ci ɣän ca la̱r yɛ pan. Mëë cä liŋ ɣöö nɛnɛ ca wee Bol Mel. Ram mi bi wä kä Bentiu. Cua but. Cua but kuec yɛ ɣöö ɣän bä la̱t Nuääri di. But thiaŋ kä, mëë cä ben ruac. Cɛ gɔaa bä ɣöö ci dhɔl kä Nuäär ɛ kɛɛl kɛɛliw. Yan juɔk ɛ luk cu ɣöp cu iluth. Kä mɛ yan ɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl. Ciɛ Bol Mel bɛ lar bɛ ben kä Bentiu. We will see. We will see ɣöö bi Bol Mel bɛ ben kä Bentiu. Yes, dhɔran ca kɔak. Yes, dhɔran ca kɔak a politician ni kɔn. Ku la ɣöö ci dhɔl a lar ɣöö kɔn bakɔ li̱w walɛ. Ku ruɔ̱n ɛ walɛ ruɔ̱ndä. As long as ti nɛy ni kɛ nɛy ti kɛl kɛɛl ti cuŋ nɛy ti cuŋ kɛ kɔ kɛɛl. Ci mɔ te yɛn a kɛ luŋni mɔ. A nyanɛ ni kɔn. Mi dee Bol Mel derɛ wä ni kä ani share message dan yɛn nɛy diaal kɔn ci ben. Ku dhɔl ŋot ɛ tɛ riwdiɛn kan ni jɛ ruac ɛmɛ. Ɛ wee wur mi cɔal i̱ Bol Mel. Ram mi bi wä kä Bentiu. Kual wee mi li̱eŋ ni jɛ määth. Ko jɛn ca lɛl kɛ piny. Kɛ nhiam cua wä nɛni dec kuɛl ben thar jiali. Ci nar kulɛ thiec gar kä dee mɛ dee ŋukä. Ca wee dee mɛ dee Bol Mel. Kä ŋu no̱ŋ dee Bol Mel kä thar jiali yɔ. Ɛ i̱ gal i̱ bɛ kɛ bɛ ɛn ta̱a̱ dan ɛ ci wä kɛ jɛ. Ɛ mɛ ci nɛ thar kur bä gör ɛ määth. A wä pay wee jɛ kä Middle East. Tëëkɛ diëël mi ciɛ wä tha̱a̱ny ɣɔnɔ. I̱ bi wee cɔal i̱ United Emirates. I̱ bɛ oil ciɛ ko oil ca tha̱a̱ny ni mi. Ŋäc yɛn ɛ bä history ni mɔ ɣöö tëëkɛ 13 billion. Ti kua ɣöö kɛn kä South Sudan. Now ci Bol Mel cɛ kä wä jiök ɣöö kɛ ɣöö bi yio̱k kɛ ɣöö bia yio̱kkun ti bia kä ji̱. Ɣöö yɔl a ti thar jialiey. Ɛn tämɛ ba production dɛ ba rep. Ɛn production ɣöö yɔl thar jialiey ba rep. Kɛ ɣöö bia yio̱kkun bia kulɛ mal ji̱ back as soon as possible. Ɛn ɛmɔ jɛn ɛ pay ɛ wä thany pan ɛ jɛ wanɛ mɛ. Ɛn tämɛ kuɛ wä ca jiö ca kulɛ jiö jɛ lam ni ɣöö kä ji̱n. Mɛ lat yɛ mɔ ɣöö nɛnɛ i̱ gua̱a̱mɔ i̱ ba production ɣöö yɔl i̱ ba wä rep ɔ. Kä mɔ liŋ nɛ gua̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ tɛ ko̱rä cɛ wä ɣän bo̱o̱ thi̱n. To prove it. Ala wä mɛ wɛ thar jɛ aliey in tämɛ wɛ prove ni jɛ wɛ prove ni jɛ kä jɛ lap. Ɛn ɣöö nɛnɛ yes. Ɣän South Sudan kɛɛliw kuay control. Amäni dhɔr cual i̱ Bentiu wa bi Riek Machar ko ca jiök kä Riek Machar mi ci yɛn ɔ ma mal cɛ däk. Cɛ na jiök ni ɛ ɣöö South Sudan cɛ control ala ɣän. La ruac ɛ pay wä lat kä Dubai. Ɛn tämɛ mɛ kuɛl ɛ wä nyuɔ̱ɔ̱ni jɛ ji̱ dhɔaar ɛmɔ. UAE, United Arab Emirates. Ɛ wer nɛ ɣän South Sudan. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ja̱l ni ɛ lak lak. Ci mɔ wer nɛ tɛ Riek Machar mi ɛ yɛn. Nɛ muɔ̱ɔ̱n tämɛ jɛ naŋ jɛ ɣä Bentiu. Ɛ pressure ɛ pay kä ka̱n jɛ gua̱a̱mɛ. Rol jɛ lamni. Bärɛ walɛ cɛ gɔaa nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Kɛ ɣöö kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r mi kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi kɛl. Ci Bol Mel cɛ nɛmɛ dee cäp. Cɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri ti cuɔp kɛ kuɔr. Ka kä ci ji̱n tämɛ kä Jubɛ, including Riek Machar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. La te rɛydiɛn kɛ leader da̱ŋ diɔ̱k. Nɛmɛ Riek Machar, Nɛmɛ kuäär dee ni mi di̱i̱t. Kä Nuääri. Nɛmɛ kuäär in di̱i̱t kä siasa. Ala Riek Machar kä Nuääri kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Nɛmɛ dhol mi cɔal i̱ Puɔt Kaŋ. Kɛ wurɛ cɔal i̱ Gatwec la MP. Member of parliament. Mi la ni ɣöö nɛ ca dhɔr ca den nɛ. Ca gaat ca kɛ dee wä cuɔth rɛy tiey. Kä ci Bol Mel ɛ yɛn. Ɛ jɛn kuɛn tämɛ, kuɛl ɛ wä. Kuɛ jɛ lap, kuɛ lɔ wä nyuɔ̱ɔ̱c jɛ wen ɛnɛ. Kuɛ jɛ lap, kuɛ lɔ wä nyuɔ̱ɔ̱c wen ɛnɛ. South Sudan jal ni ɛ ciokä, thilɛ mi yual Nuäär. Thilɛ mi yual Nuäär. Ɛ jɛn naŋ jɛ kä Bentiu walɛ. Kenɛ ni wä, ɛ tämɛ pay, kɛ gua̱a̱th tɔt nan. Ni wä run mi ci wä ba kä Jubɛ. Kua muɔ̱n tɛ, kua wä dhɔra. Pay nɛ ba ɛ tämɛ kä America. A gelɛ mi cä Kiir, bä dhɔl bä kɛ ciɛk. A wä mi ci wur ma cɛ tɛɛ piny, baŋ jiö i̱ ŋuɔ̱tdɛ. Mi cä Kiir, bä dhɔl bä kɛ ciɛk, baŋ jiö i̱ ŋuɔ̱tdɛ. Ala wä ja kuam muɔ̱n tɛrɛ tämɛ kä Jubɛ. You know what? Nuäär ɛ kɛl. Ko̱mi ba ŋa̱c ɣöö ja bi tɛth piny ni kä ŋa̱c kɛ jɛ mäni ɣöö lo̱ŋ cɛ wä lat kä Dubai ɔ. Ɛ kɛn tɛth lɔcdɛ tɔrɔ kɛ kɛn la ba lɔc ni nyɔk ja bum nyɔk. Cäŋ ci lɔcdu dee nyuään ji̱ Nuäär. Bi ŋa̱c ɣöö wec guur ŋot ɛ tɛ cuŋä bä. Yes, dhɔr Nuäärä cɛ nyuään. Dhɔr Nuäärä ca kɔak ɛ politician kɔn. Absolutely. Ku la wee ma ci puɔ̱ny mi ce̱tkɛ nɛmɛ cop bä kɔn nɛ Gatluakni ɛ jɛn gua̱a̱th tɔt in. Gua̱a̱th tɔt bi nɛ lɔcda bi nɛ ŋot kɛ mi rɔm nɛ yɛ. A wee wec Nuäärä ŋot ɛ thi̱n. Lɛ ci wee Bol Mel a wee. A wee kä Bentiu. Kä dhɔl ka thi̱n thaar jiääk. Ca liŋ ɛ kɛn ɛ ruac ɛmɛ. Let's see. Yes, ja waŋ kɛ nä. Ku ɛn tämɛ Bol. Cikɛ ɛn tämɛ. Yɛn ɛ tämɛ tɛ kɛl mi go̱o̱r ɛ wä. Ɛ la yɛn Nuääri. Run bia lo̱c ni thi̱n. Ɛ i̱ tämɛ Bol Mel i̱ ti kɛn ɛ Taban i̱ ti kamdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ŋa̱a̱kɛ. Gari, gari Nuääri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛn ni Nuäär politician mi te kä Jubɛ ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan. Thilɛ kamdiɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ Bol Mel. Ɛ yɛ ca mislead. Ku la nɛɛni yɛn tämɛ mɛ ram mi ŋa̱a̱th ɣöö lo̱ŋ. Kä yɛn dhɔl, kä yɛn gaarä kɔn ti kɔn ti kä America, kä yɛn gaarä kɔn ti kä Europe, yɛn nɛy ti kɔn ti kä Australia, yɛn nɛy ti kɔn ti kä Canada. Bä raa la nɛn kä Sudan mɔ kɛɛliw, kä Egypt, rul East Africa mɔ kɛɛliw. Bi raan la gɔ̱a̱r a cuäk inɛ. Ala ɣöö i̱ cierɛ mi tɛm mi dee te Bol, kam Bol Mel kɛnɛ politician ni Nuääri ti kɔn te kä Jubɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti ya dhɔr ya kɔak kɛn. Ala ɣöö kɛ nhiam kɔak kɛ ni pua̱nykiɛn. A ɣöö ji̱n ci rɔɔdu kɔak ji̱ raan a ɣöö kɔak ni cie muɔɔri ci kɛn ŋäc. Ɛn mɛ ta̱a̱ mɛ ɣän Gatluak. Ɛ Nuäär. Mɛ ruacɛ yɛn tämɛ. Ɛn mɔ lar mɔ. Yes, dɔ̱ŋ dee represent ɛ. Lakin in the end, mëë ci Kuoth word mi cuali word Nuäär kɛl mëë ciɛ ruɔ̱ny thokdä. Ciɛ dunä. Mi matdä gaat Nuääri tämɛ, that mean wä ɛ duŋ Nuääri. Ɛ jɛn ca car gar kɔn kɔn tekä Jubɛ. Ɛ wee ji̱n mi ci rɔɔdu. Ɛn nɔmɔ tɔt bi bi raar thokdu mɔ ji̱ raam mɔ kuɛɛri president community kɛɛliw as whole ci kɛn ɛ ŋäc. A lar yɛn yɛ walɛ. Message dan ɛmɛ ciɛrɛ. Yɛn ɛ diaal ɛ ti gui̱i̱t tɔ. Kɛ ɣöö ɣän mi göörä ɣöö biɛ ciɛr kɛ jɛ ɛ ɣöö dhɔɔl ba wä liŋ ɛ kɛn. A wä Bol Mel i̱ ja weenä mi tɛɛr ram mi ken yɛn iliŋ. Thar jiali kä Koc County. Ɛ jɛn gua̱a̱ wee thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱ ciɛ dee di ciɛ naŋ thi̱n. But in kuac lɛ la̱r yɛ wä yɛn ɛ yɛ ca jiök. I̱ gar kɔn tekä Jubɛ i̱ Taban i̱ ŋa. Ɛ mäni i̱ governor yɛn i̱ kɛn diaal. I̱ gar tɔrɔ i̱ tɛɛk ram mi tekɛ mic kälɛ i̱ kɛ Bol Mel i̱ kiɛ kɛ ja̱a̱ŋ. No. Ka ruac mɛ päl ni jɛ gaari. Ka ruac wi̱i̱ gua̱a̱r päl ni jɛ. Ɛn ni ram mi te kä Jubɛ ɛn te mɛ te ruac thokdan ɛ. Thilɛ choice. Ko cɛ rɔɔdɛ submit. Kɔn ni liŋ ni word mi cuali submit. Raan mi ci rɔ submit. A cia very submissive. Now you done. Garɛ kɔn te kä Jubɛ, politically they are done. Ko ca rɔɔdiɛn submit. Tieydu kɛɛliw. Ci rɛɛr a. Okay. Ci yɛn garɛ kɔn la garɛ pec ji̱i̱thɛ. Mi pali ɛn la wi̱i̱ ci rɔɔdɛ submit. Kɛ tieydu kɛɛliw, kɛ yiëëdɛ kɛɛliw, kɛ ŋutdɛ kɛ, ɛ jɛn ta̱a̱diɛn ŋäc Jubɛ. Ram mi ci rɔɔdɛ kulɛ submit kɛ tieydu kɛɛliw, kɛ yiëëdɛ kɛɛliw, bi lɛ bä wee ɛ, in te mi mɔ tɛmɔ, cɛ tha̱a̱ŋ ti̱i̱dɛ cɛ da̱a̱ni däär, i̱ te kui̱ kɛɛl kɛ Nuääri, i̱ te kui̱ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Ëë lɛ ruacdu dee a setback? Absolutely not. Ma kɛn ya rɔ̱diɛn submit 100%. Ku la wee banɛ riet wul, diɛɛk ciɛ luk jɔa ɛn la riet ɛmɔ kärɔadɛ. Ku luk jɔa, kɛ 2014. Mëë ci na wä jiök kä Addis Ababa tɛthin. Jɛn ɛ ci ku bɛ raar. Cuɛ na Lur Ruac Kɔŋ ni yɛ ɣä jiö. Ɛ ji̱n, Lur Ruac Kɔŋ. Kɛ yɛn dhɔɔl ɛ ti̱ti̱. Ɣän ciɛ bi wä kɔn Riek Machar. Ɣän ta̱a̱ thi̱n ɛ. Kɛ ɣöö ɣän dɔ̱ŋ dee nɛ wä gua̱c, kä mi ci nɛ wä gua̱c. Dee nɛ Nuääri wä da̱a̱k kɔn yɛ. Mi ci nɛ Nuääri da̱a̱k, cɛ dee gɔaa. Ku la ɣöö ɣän ruac in bä la̱r yɛ. Cuɔ̱ŋ kɛl Riek Machar in diaal. A thil ram mi wä go̱lä. Ku ja̱ŋ ɛmɛ cɛ ci ben Nuääri bɛ näk ɛ. Cɛ bɛ ɣɔn ɛ puc. Lakin bi gat Machar bɛ wä thɔl. Ku la wä mɛ bä la̱r yɛ, yɛn dhɔɔl. Nuäärɛ nation. Bɛ ɣɔn ja̱ŋ ɛ puc ɛ ɣöö Nuäärɛ bɛ tim, lakin Nuäär ɛ nation. I know ɣöö ca mɛ lar ram mi dɔ̱diɛn riet ɛmɔ. Ba riet ɛmɔ cuɛ la ta̱a̱ thi̱n. Cieŋ bi lɔcdan ɛ jiäk, ɛ bi lɔcdan ɛ jiäk, ɛ bi lɔcdan ɛ jiäk. Biɛ ŋa̱c bä ɣöö run dhɔr ɛ nation. Mi cieŋ bi lɔcdan ɛ jiäk ci mɔn te mɛ kä Jubɛ. Ca dhɔr ca kɔak kɛn gar diaal kä Jubɛ. Ɛ jɛn dee wëë kɛ Bol Mɛl, ɛ bi wëë kɛ jɛn ni kä Bentiu. Mi la thar cieŋ Nuäärä. Kɛ ɣöö ca Nuäär ca kɔk. Ɛ jäŋ. Ba Nuäär ɛ nation. Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Kɛ ɣöö gaar Nuäär kuɛ nɛmɛ lɛ nɛn gaar. Kuɛ buar mɛ lɛ nɛn. Te mɛ ko̱r mɔ liŋ yɛn mɔ kä thar Jubɛ kui̱ mi. Mɛ di̱t kɛ jɛ nɔn te mɛ. Ciɛ ɣöö ci gaat kui̱ Jubɛ ca rɔ mat. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ wut cual ɛ wi̱i̱ yuɛt. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱thni ɛ wi̱i̱ yuɛt. Lätdɛ puc ɛ tämɛ, although ram mi ciek ɛ ciɛ ram mi ciɛ yɛ ŋäth, but nyua̱a̱ ɛ jiöm rɛw. Ɛ jɛn la gɔaa bä kä politic. Kɛ ɣöö wi̱i̱ yuɛt ɛn tämɛ nyua̱a̱ ɛ jiöm rɛw. You know what does that mean? Kɛ thok Nuäärä, ram mi nyua̱a̱ kɛ jiöm rɛw, ram mi tëëdi. Ɛ jɛn la gɔaa kä politic. Now cɛ gaat pëëdiɛn cɛ kɛ luäŋ ɛ kɔn bin. Now they are joining. Cɛ kɛ join ji̱n mi ti kä IO, that's okay. Mi ti kä whatever, that's okay. Mi ti kä whatever, that's okay. Now cɛ tha̱a̱ŋ in luäŋ kɔn ben. For the first time dɔ̱ŋ ciɛ nɛn ɛn tämɛ ɛn logo duŋ mɛ cual i̱ Naath. Kɛnɛ logo duŋ SPLM-IO. Ca kɛ mat kɛɛl kä joint statement. Karɛ kä yɛn thi̱n. Canɛ wee Nuäär ɛ kɛl. Ala wee Nuäär, ji̱n cuali Nuäär. Galuk cualɛ Nuäär. Kä lar yɛ ɣöö mi ca yɛ lar ɛ Galuk. Galuk cualɛ Galuk Col. Ɣän cualɛ Biɛl Galua. Biɛl Gadet. Biɛl Jɔn. Biɛl whatever. Mi ca lar i̱ Galuk i̱ ɣöö i̱ ca wee Nuäär ɛ kɛl ɛ. Cɛ rɔɔdɛ dee bɛ mat thi̱n kɛ ɣöö ci kɛ ɣöö Galuk dee aŋa lär i̱. But cualɛ Galuk Col. Ɛ Galuk Col Nuäär. Ɛ ji̱n Dɛŋ. Ɛ ji̱n Nuäär. Kuɛl guiy bɛ. Dhol kui̱ Jubɛ. Ciɛ jɛn ɛ ca nɛy ti 20,000. Ji̱ kui̱ Jubɛ ka̱n kɛn kä Jubɛ. Kɛ Nuääri ti 20,000. Kɛ cieŋ kɛl. Cu Nuääri rɔ bi da̱a̱k. Cɛ dee wä kɔn Riek Machar. Ŋuäni wä bä tenɛ. Ɛ mi ca Riek Machar la kuäärä. Ɛ mi ca Galuk ni lar wä nɛmɛ. Ɛ mi ca Gatwec Duel lar wä nɛmɛ. Ɛ mi ca Gatwec Gatkuɔth lar nɛmɛ nɛmɛ. Ɛ mi ca Taban. Ɛ mi ca ŋa. Ɛ mi ca ŋa. Kɛ nɛy ti 20,000 ciɛ muɔɔr. Kɛn tëë na̱kɛ. Ɛ jɛn la jiɔn a ciɛ ɣän tɛn nɛy ti jiäk lɔcdiɛn kɛ Galuk ɛ ciɛ ji̱ ran a i̱ ɣöö ɛŋu lɛ yɛ la la̱r imɔ ɛ i̱ ca Riek Machar ya dee nä jia̱ŋ. Ji̱n ɛ lar ni cuɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ guäni kuɛ la ɣöö liŋ nɛmɛ. Ram mi ciɛ mɛ tɛmɛ ɣän Galuk. Ciöt gua̱a̱r i̱ cuɔl ɛnaan. Wec gua̱a̱r i̱ cuɔl i̱ wec cuɔl rɛɛt ɛnaan. Ca bi mɛr cɔl i̱ wec a kɔt i̱ wec a ŋu i̱ wec no. Pär wä ŋa̱c jɛ bä jɛn wä cirkɛ ji̱. Ɛ kɛn kɔn nɛy ti kɛl tɔ. Ɛ kɛn kɔn nɛy ti kɛl tɔ. We are family. Mɛ tekɛ kɔn ɛ thilɛ mi bi ɛ poc. La lar kɛ yɛ Nuääri ca mar poc. Gaar ciɛ buar. A wee dee kɔn kulɛ bi liny ɛ walɛ a dhol kui̱ Jubɛ. Dhol kui̱ Jubɛ mi cual i̱ wi̱i̱ yuɛt. Ɛ derɛ ji̱ kui̱ Jubɛ diaal derɛ kä bi rol ɛ jɛn. Ku Nuääri tet kiɛ lɛ pat inɛ. Ɛ mi di̱i̱t mi a kä yɛy ɛ mi di̱i̱t mi a wanɛ mɛnɛ ciɛ buar. Dhɔl ti li̱w ni kɛn pan kɛn kärɔɔdiɛn. Kä burɛ biey. Kɛnɛ pay bur piny cieŋ kä Nasir. Te general nyuurä. General nyuurä. Te nyuurä. Hey, te mɛ ciɛ kurä. Ɣän ci ti thin. Nɛmɛ. Ɛ duŋ White Army. Ɣän ta̱a̱ malä. Mal yɛn ŋa? Kɛ yɛn ŋa ti malä tɔ? Kuɛ buar mɛ kuɛ lɛ mɛ nɛn. Nuɔr panɛ ni tit kɛnɛ. Ɛ ti mɛ ɛ ca wee di kä yɛy. I̱ wa ca wee cɛ röm. I̱ wa cɛ wee. Gari. Gaat ti li̱w bur biey jɛnɛ. Gaat kɔn kulɛ li̱w ni kɛn wanɛ mɛ kɛ ɣöö ey. Ɣän ciɛ raan a i̱ ɣöö. Ɣän ciɛ raan cuɔl gäkä. Ɣän ciɛ raan Gatwec Duel. Nɔmɔ ɛ duŋ Gatwec Duel. Nɔmɔ ɛ duŋ ji̱ Riek Machar. Nɔmɔ ɛ duŋ White Army. Kuɛ buar mɔ kuɛ lɛ mɛ nɛn. Wec gua̱a̱r. Kuɛ buar mɔ kuɛ lɛ mɛ nɛn. Gaat bakɛ tim ɛn tämɛ. Irun bi wula ni wee tëëkɛ mi cual federal system bi naŋ kä South Sudan. Message mɛ ciɛrɛ. Ɣän tɛ lɔcdä kɛ gaat Nuɔri bä tha̱a̱ŋ wäni. Especially ciek kɛ young generation. Yɛn gaat tiɛni diaal tɛ lɔcdä kɛ yɛ ni kä nyiri ni kä dhɔl. Kɛ ta̱a̱ nan cia riɛk dhuaaran tämɛ cia liŋ. Riɛk dhuaaran li̱eŋ cia liŋ ni jɛ cäŋ moc kɛ hope. Cä ŋa̱c ɣöö kɛ kɔr run da̱a̱n dhieec tiɛɛth bi ben mi wiaa wä take over. Bi dhɔran bɛ gɔaa. Ku cia understand ɣöö Nuäär ɛ kɛl. But yɛn di̱t kɛl kɛl kɔn kulɛ ŋoth thi̱n. Tin te lɔcdun kɛ tëë Nuäärä. Te lɔcdun kɛ ɣöö Aŋuec. Ci Kuoth ɛ ca cärkɛ wi̱i̱di kɔ̱kiɛn. Wuni a raar yet dee cä la̱r yɛ cieŋni. Kä la latdä yɛn cieŋ. Ɛ wee kɛ 1990s. Cɛ gɔaa wee ɣän ɛ ram mi kɛl bä mi ci ga̱r i̱ luaak. Ga̱r nya ji̱, ga̱r nya, ga̱r Meri ciɛ guɔ̱ɔ̱r. Kuɔ̱mi thil i̱ wee cä Baibol cä kuɛn dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ cä wädɛ mɛ cä dee wä li̱ŋ rɔɔdɛ ɛ wee nɛnɛ cɛ lar wee mi ji̱n kä jɔp kä ŋi̱i̱c. Ɛ wee ji̱n kam nan ji̱n ŋuɛt. Läni wec ikä. Läni wec guur ikä. Läni Kuoth ikä. Kuɔ̱mi wi̱i̱ wä dɔŋ. Ci rɔ bi la bɛl ɣöö ga̱r mɛn mëëdan. Duŋ mi cɛn ɛmɛn ɛ cä lät. Kuɛ la wä ɛn tämɛ bä yɛn di̱t nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te thi̱n ɛn tämɛ. Mi ti raar. Ti kä Canada, ti kä US, ti kä Europe, ti kä Australia. Mi ci gua̱a̱c cɛ dueer kɛ dhamanɛ ti ɛ ji̱n ŋuɛt. Ɛn tämɛ bä ŋot di. Dit cuɔ̱ŋ kɛl kɛ dhɔl. Mi ci dhɔl ɛ car ɛn tämɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Instead ɣöö bi lɛ fight ni ji̱n kɛ kɛ. Ey, kɛ ɣöö ji̱n ɛn tämɛ tɛ mia̱n nɛnɛ inɛ. Especially ciɛ gar di̱t kɔn te nhiamda mäth. Kɛn tämɛ la da̱a̱ cier kɛ cier kɛ ta̱a̱ tek na. Nikɛ a nyany ni. Mëë ti na ko̱r kɛ jɛ lath. Kä nɔmɔ jiäkɛ. Ala car mi cier kɛ nɔmɔ jiäkɛ lar ni ji̱ thuɔ̱k. Ji̱n dieet ɛmɛ mi ŋot i̱ car ala wä la da̱a̱ guic ɛ wä. Ɛn ta̱a̱ tekɛ, ɛn ta̱a̱ te nuɔ̱ɔ̱ri ɛn tämɛ. Kiɛ ɛn ta̱a̱ te Junubä dee yɛ pa̱a̱r i̱ kɛ ta̱a̱ dan i̱ nyiny kɔn jalap jiäkɛ. Ma ji̱n ku peace ciekɛ mi la wa ɛ tämɛ peace na kɛɛl kɛ technology. South Sudan ciɛ ta̱a̱ te kɔn kɛɛl kɛ jalap. Nɛmɛ pure to ja̱ŋ. Ŋi̱i̱ni gaat kä wä nhɔaak ro̱o̱dun. A ci jiäŋ lɔcdu ɣän tämɛ cä thil buɔ̱m ci cio̱o̱k ku thil tämɛ ɣän dieet ɛmɛ cä ku thil lua̱ŋ. Bä kulɛ lɛl i̱di. No. Ma ji̱n cuŋni kɛɛl kɛ dhɔl. Mi ci dhɔl a guiy a ɣöö nuäär a kɛl, ɛn jɛn the only way mi wä nuäär a ben kɛl. Ɛ jɛn the only way nan bi dhɔl nuäär bi a ka̱m la rɛɛt kɛn cuŋni kɛɛl kɛ. Cu rɔɔdu bɛl. A ɣöö ci ciɛ bi luäŋ mi wi̱i̱ ruac dieet mi ɛ riet rɛy naath ba liŋ nɛy ti ŋuɔ̱ɔ̱n. Yaki ci Bol Mel, Bol Mel mi ci nuɔ̱ɔ̱ri ti kuɔr, gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kuɔr. Nɛy ti jɛn bä dee wi̱cdɛ rɛw. Kɛ nɛy Riek Machar. Kɛ nɛy rɛy kal, nɛy Riek Machar. Tha̱a̱ŋ in cikɛ te tekä. I know about this. Nɛy ti jɛn da̱a̱m bä dee wi̱cdɛ rɛw te ca na ŋa̱c jɛ ɣöö tha̱a̱ŋ in cikɛ te tekä. I know this 100%. Kɛ ɣöö cä tha̱a̱ŋkiɛn nɛn kɛ waŋni nɛmɛ. Ɛŋa lät yɛ ciɛ Bol Mel? Ɛmɛ dee wen yɛn kä Bentiu walɛ. Bentiu ɛ kua gaat, ɛ kua nuɔ̱ɔ̱r, ku nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. Kuɛlɛ ben thi̱n. Dumi jiäk dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl. Gaari kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gaari. Ci na dee te buar. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ juɔ̱ɔ̱ni liŋ li̱th mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw cɛ käp. Cuɛ ni mäni governor ɛ, I mean mäni president ɛ. Ko̱r amɛ cuali Lord Kitchener of Khartoum. Mëë na kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ram mi ku represent ni British kɛɛliw kä Sudan. Ala wä cär mi ɛ president duŋ Sudan. Kä cuɔ nä nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ jɛn buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱r mëëdan. A walɛ dee Bol Mel mi ja̱ŋ. Derɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Malɛ duɔ̱ɔ̱r, telephone mɛ wanɛ pɛn. Derɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ti kuɔr derɛ kɛ la kä sijin kä bɛ jalap kä promise. Jalap ɛ kuan lɛ nyieeny kɛ jɛ, ɛ kuan wec lɛ ka̱m raar kä jɛ. Dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ ja̱a̱l ni ɛ yɛrɛ. Ci rɛ tup thilɛ wur mi a thi̱n. Wuni diaal yikɛ da̱a̱l a baŋ nhɔakɛ ni kuän. Berɛ moc kɛ yio̱w ti tɔt bä tha̱a̱ŋkiɛn bä kɛ wä ka̱m kɛ. Bä wä jiö ji̱n general, bä wä jiö ji̱n honorable, bä wä jiö wa̱i̱ ba moc duel wanɛ mɛ. Bä wä jiö wa̱i̱ tɛ peace tɛ mal bi thany wanɛ mɛ. Ben wä jiök ɛ tɛm bi lɛl wanɛ mɛnɛ. Jɛn nhɔk nuɔ̱ɔ̱ri jɛ walɛ thilɛ mi cual future about kui̱ gankiɛn. Ciɛ ruac mi gɔaa. Ba nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Yɛn dhɔl kä Koch County. A wudun a te cuŋä. A ciɛ Koch County kärɔa. Yɛn dhɔl diaal kä Bentiu kɛɛliw. A jɛn Bol Mel nɔm wee. Mi ci nɛy ti kuɔr ti very important kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ti ti rɛy diɛn kɛ ram mi kula the top general kä Jubɛ duɔ̱ɔ̱p lamä. Kɛ jɛ Riek Machar. Kɛ wut cual Gatwec mi MP kä Nasir. Kɛ dhol mi tɔt mi cual Puot Kaŋ. Mi dee kula future leader dhɔaran ni run. Kä jɛ nɔnɔ Bol Mel wee jiöni jɛ lat nɛy ti kɛ ji̱ mi̱eth lɔr baŋ. Ni wee tɛ nɛ kiɛn tiakä thi̱ji̱n ci kɛn ɛ ŋäc. Komi nan tekä Jubɛ kɛɛliw la ben in jälɛ guŋ guŋ kɛ wäär ci tha̱a̱ŋ in jiök in töl. Lul gat kuɔth ɛ tëë jɔk bäär ɛ dan in däk la baŋ. Jälɛ nɛn tämɛ. Riek Gai Ko̱o̱nɔ ciɛ dɔ̱ŋ mi nan. A jälɛ lulut kam ni ciëëni. Komi ko la da̱k wi̱i̱ jɛ mi wee jɔk dɔ̱ cuŋ. Jɛn ɛ dɔ̱ŋ dëël ɛ nɛn ɛ ja̱ŋni. Ba nuäär ɛ kɛl. Kuoth bɛ wec nuäärä bɛ ka̱m raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Bikɛ töl in jiökiɛn ɛ puc kɛ kɔŋ ni nuääri. Bat ɛ nuäär bɛ ben raar. Kɛ ci gaat nuääri tiɛni ca understand ɛ wee mi la riɛkdiɛn ɛ walɛ ɛ wee nuäär ji̱ ram ɛ kärɔadɛ ɛ wee ca kɛ da̱a̱k kɛn di̱tkiɛn ɛ ti. Lɛ si wä Bol Mel a wee. Cɛ bi lar wee cɛ bi wä. Kɔn tämɛ nɛmɛ Riek Bim, nɛmɛ Taban, nɛmɛ mi cual kɛ Duel Nyakuay, nɛmɛ ŋa kɛn diaal. Tämɛ. Ɛ jɛn wä, ɛ jɛn riŋ kä Bol Mel ɛnɔ. A Bentiu ɛ pi̱i̱ kɛ ji̱, Bentiu ɛ pi̱i̱ kɛ ji̱, Bentiu ɛ pi̱i̱ kɛ ji̱. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛmɛ jɛ Riek Bim, ɛ jɛn la governor. Ɛ jiöni ɛ wee ɛ la, ɛ la. Thilɛ mi tekɛ diw. Ber. Ɛ jɛn kual jiöni yɛ yɛn. Wä ɛ rɔɔdun kä Romos. Mi cia liŋ ɛn ram mi jɛn ca te kui̱ kumɛ. Wai wi̱c jiö ɣän te mɛ cikɛ te kɛɛl i̱ kua wee di bɛ no. No, cu liŋ. Raandiɛn. Tämɛ Bol Mel bɛ wä. Ko ca jiö Riek Bim ber. Ca jiö Taban Deng Gai wër. Ca jiö Gatduel Nyakuay wër. Saif. Ca jiö Pul Jaŋ ber. Te wur mi dɔ̱diɛn cɔal ma kɔ̱ɔ̱c wala cɔal ma ŋueen. Mɛ thi̱n wanɔ cɛ jiö ber. Ɛ wur ɛmɛ ci rɔ lɛ bi jiö ran SPLM walɛ. Kuɔ̱ŋ Daniel mëë ci dhɔr cual Panyijiar dee destroy cieŋ i̱. The same cɛ jiök wer. Kɛn kɔn gaat Bentiu. Riek Machar ma ci nɛy lar bɛ tekä thiec inɔ. Ca yɛ ŋäc ɣöö okay. Kuɛ ci kɛn ɛ kɛn ni dɔ̱ŋ i̱ Riek Machar. Kuɛ lar ɣöö ni jɛ nan bä däk. Wi̱cdɛ rɛw tëë ca future in ca destroy kɛn. Kuɛ la future dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri nɛy ti jɛ nan, nɛy ti jɛ naŋ bä däk. Wi̱cdɛ rɛw ti ci naŋ. I̱ kɛ ɣöö tɛm mi lo̱o̱k Riek Machar. Ŋot ɛ kin dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri kin yɛ destroy. Ci kɛn la niɛk ɛ cäŋ ɛ tɔ̱rɔ. Kɛn kɛ luk yiëë raan Riek Machar. Cɛ dee mi raan Riek Machar mɛn kɛ lɛk. But cɛ nɛ ri jɛn bä däk cä kɛ dee jakä wä bi wä kɛ thiec ji̱n i̱ kɛ wä tɛm mi lo̱o̱k Riek Machar. No. Bä lar one, two, three, four. Ci yɛn ɛ ri kɔn la yuat ɛ kɛ luk ɛ ŋu, ɛ? Bi wee ca Riek Machar ya dee nɛ. Bi wee ca Riek Machar ɛ ŋu kä ci ji̱ raan Riek Machar. Ko Riek Machar cɛ ɛ wä ba nä jäŋ. Ŋu la dee di ma kɛn ɛ wä ca 20,000. Ti la gan wä ri a nä jäŋ kä jɛ nɔn mi go̱r kɛ wä ba nä ca dee lɛ nä. Ala political leader. Yɛ cɛ kɔn päl pɛɛl. Kɛn ŋut ɛ gat nueerä. Yɛ cɛ dhɔran yɛ destroy. A wä bi ja̱ŋ bɛ cu lay. Wi̱i̱ nueerä walɛ. Yes, ɛ Riek Machar lɛl jɛ mɔ. There is no question about it. Lakin ŋuäni ɣöö a li̱w baŋ. Mäni ji̱ ram la jiök ɣöö dee ram inɛ kulɛ ruac pan yɛ jiök wurɛ. Mäni mi la guic yɛ Riek Machar. Ɛn tämɛ mi ca nä nuɔ mi ca nä ja̱ŋ dee gɔaa ni jɛn. Mi kiri ko̱rɛ tɛɛrä ala ji̱n ala ji̱n. Mi ci Kuoth moc kɛ gaat da̱a̱r rɛw. Cɛ i̱ moc kɛ nyam mi ci dap kiɛ dho̱l mi ci dap. Nɛy tɔ ba ko̱r Riek Machar ba wä tɛɛrɛ kɛ run. Whether you like it or not. Ku ba wä understand wä Riek Machar mi wa nä cie mɔ, let's say wä a kua nä kɛn ja̱ŋ. Ca bi nä wä Riek Machar i̱ kuäär a i̱ wä a i̱ wä pa i̱ bi raar pan wä nä. Mɛ yan kɛ jɛ Riek Machar tämɛ ca yɛn kɛ duŋ wur cual ma jur. Bi gatdä kɛnɛ gatdu ba understand wä Riek Machar ɛ duŋ 1991. Yɛ jiök wurɛ. Ŋäcni ɛn ɛmɔ. That's why kä cä my Nuerism cä bi päl. No, i̱ kɛ wä tɛm lo̱o̱k Riek Machar. Riek Machar tɛm lo̱o̱k kɛ jɛ 100%. Kɛ ŋa̱c jɛ jɛn ci Nuɔ̱ɔ̱ri jakä wä bi ja̱ŋ bɛ ja̱l wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ. Ku la wä cä i̱ go̱r wä ram biɛ nä i̱ ja̱ŋ. No. A rɔ dɔɔp kɛ ja̱ŋ yɛr mɛ ya la thil cä ka jɔw thil nɔm. Ram bi ko̱r Riek Machar lɔ tɛɛr run ɛ go̱o̱r ya Riek Machar ya nä ja̱ŋ ɛ ba kɔ tɛɛr kɛɛr. Cɛ thil mi ka jɔw thil nɔm. Kuɛl nyuɔ̱n wä ɣän i̱ ɣän a Riek Machar. No. Ɣän Nuɔ̱ɔ̱ri jɛn. Ɣän Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl, tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, kɛ ɣöö yɛn cia ŋä lɛ moc spirit. Last night mëë cia liŋ wä Bol Mel. I̱ ram bi wä kä Bentiu. Of course kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ŋot kɔn tiam kɛ kɔn kä society dan. Ala number an kui̱. Thilɛ riɛk nɔmɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. A ɣöö bi word mi cual Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl bɛ bi raar thokdan. Ɛn tämɛ dɔ̱ŋ kul te ni ɛn kɛ 4 month. Ɛn bä Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ te riɛk mi di̱i̱t ɛ puc. A lɔcdu kɔc. Canɛ bi gɛr kɛ 4 month. Dɔ̱ŋ canɛ bi gɛr kɛ 1 year bä. Bɛ kɔn naŋ dhaman mi tɔt. Kɛ ɣöö di ko la wa thuɔ̱. Cɛ la mal a benini. Dumi can yo kacni kacni tämɛ nɛy diaal dee kɛ teni. Ko lar kɔn thuɔ̱. Bɛ dhaman bɛ naŋ käth mi tɔt bɛ la kuanyɛ. Käth mi tɔt bɛ la kuanyɛ. Käth mi tɔt bɛ la kuanyɛ. Amäni mɛ cɛ wä lɔcdan. Ɛ jɛn ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Dhɔran ca destroy to the max. Ɛ jɛn gua̱ndit ni Gat Macar. Ku la wee banɛ reclaim back. Ɛ banɛ loc kä wee kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Ɛ kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ca bi gui̱ni wee, hey, i̱ ɣän Buɔl. Hey, ɣän Jagɛy. Hey, ɣän ji̱n gat di nɛy. The same. Ɛ jɛn ji̱n the same gat di nɛy te rɛy Jagɛy. Ɛ jɛn ji̱ the same gat di nɛy te rɛy Lɔɔkä. Ɛ jɛn ji̱ the same ji̱ Kanyä te wanɛ mɛ. Jɛn ji̱ the same ji̱ Kanyä te wanɛ mɛ. Ɛ jɛn ji̱ the same gat duɔ̱ɔ̱ni mi nanɛ te rɛy Gaajiök wanɛ mɛ. Ɛ jɛn ji̱ the same di gat duɔ̱ɔ̱ni mi nanɛ te rɛy Lɔɔkä. The same gat duɔ̱ɔ̱ni mi nanɛ te rɛy Bentiu. Mi tekɛ Pangak. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ kɛn ciɛ kɛɛl i̱di. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Let's see. Wurɛ mɛ kɛn jiɛn ɛ walɛ kɛn ni jiɛn ɛ tɛmɛ. Ani mi dɔ̱ŋ dee pac jiɛn ɛ thiaani nɛ mɛ. But kɛ gua̱a̱ kɛ kɔr 1 hour ci wä. Cɛ ruac kɛ nɛy di cuɔp kɛ rɛw kä Jubɛ. Lar kɛnɛ kɛn ni jiɛn. Tɛ nɛy di kua monitor. Ɛn Bol Mel puɔ̱nydɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl tɛ lɔc mi di̱i̱t ku la wä gar yɛn wär kɔ̱kiɛn nɛ mɛ buar. A buar a wä ɛn tämɛ kuɛl a liaani wä tɛ mi di̱i̱t mi lɛ rɔɔdɛ kä yiey, tɛ mi di̱i̱t mi lɛ rɔɔdɛ kä yiey, tɛ mi di̱i̱t mi lɛ rɔɔdɛ kä yiey. Kɛ ɣöö dhol kui̱ Jubɛ mi cual i̱ Wi̱i̱-yet. Tämɛ ɣɔ̱n ɛ jɛ wä bɛ ji̱ kui̱ Jubɛ diaal bɛ nööŋ kɛɛl. Ka ri jɛn la la̱t kɛ wec in ɛmɔ. Cɛ kɛ nööŋ i̱ kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ ay ɣöö i̱ ɣöö kɛ kɔn ji̱ mɛ cual i̱ Naath. No. min kuɛl a kui̱ yɛn Nuääri. Ko tiɛtdɛ nɛmɛ. Buciök a Buciök. Mɛ duɔl kɛ rɔ̱diɛn wee ca wee kɔn ɛ kɛ kɔn gat ja̱a̱ni. Mɛ cuali Agulek. Mɛ duɔl kɛ rɔ̱diɛn wee ca wee kɔn gat tɛt. Bi Nuɔr wee ɣän cä rɔɔdɛ dee moc kɛ movement. I̱ kɛ wee ba wee ɣän Nuɔr i̱ kɛ wee mi wa ɣän nɛn ta̱a̱ kɛ movement mi cuali nɛnɛ. I̱ ba wee nɛnɛ mɛ tribal, tribal yɛn ɛŋɛ. Ci wee kui̱ luɔtdɛ wee meaning of tribal, tribal ilɛ ŋu. Agulek ɛn tämɛ. Ɛn cuŋɛ la dhol tɛt kɛn kärɔɔdiɛn. Penɛ kɛ wee tɛt, penɛ kɛ wee dee duŋ kumɛ dee latɛ kɛn. Bi Nuɔr wee ɣän cä rɔɔdɛ dee moc kɛ dee mi luni wee i̱ te cuɛ Nuɔr jɛn kärɔadɛ. Kɔn tɔn ni tämɛ yɛn tɔn patdɛ tit kuri nɛ kɛ buar. Ko raan mi kui̱ buar gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ko tɛ mi la lar ɣän Nuɔri. Ji̱n kɛl ɛmɛ mi cia woc kä ji̱. Mi cuali poc. Ala poc yɛ wa̱a̱dɛ mɛ. A ci poc ciɛ kui̱, ci buar ciɛ kui̱. A jɛ la ni na jɛ ba wee ŋa̱c cɛ yɔ̱ŋ. Jɛ lɛ juudä. Kɛ wee di kɛ wee cɛ buar. Cɛ päl. Cɛ kui̱ wee buar lɛ ŋu. Nɛ mɛn tämɛ jarɛ i̱ Nuɔri. Bi Nuɔri nɛn pɛn i̱ ti kenɛ. O, cɛ rom, cɛ rom, cɛ rom kä yiey. Kɛ gaat ŋa̱c nyieny kɛ. Yes. A cäŋ ti kɔn kɛ gat Nuɔri kɛɛl mi te gua̱a̱mi. A buar. Kuɔ Nuɔr ɛn. Ey, kɛ nɛ Gatwec Duel. Ey, kɛ nɛ Riek Machar. Ey, kɛ nɛ Dutut. Ey, kɛ nɛ Cuɔl Gɛɛkä. Ey, kɛ nɛ ŋa. Kä ji̱n ɛn pat di tit ku. Ɛ ci nɛ wi̱c yuɛt. Ɛ kɛ nɛ Tɔmɛ Cirulo. Ɛ kɛ nɛ wur mi cual mi dɔ̱diɛn mɛ thin mi cual Tɔmɛ Ŋuɛn. Ɛ carɛ mat. Kä ji̱n ɛn ey cɛ dee mat kɛ nɛ Gatwec Duel. Ɛ nɛ Gatwec Duel. Kä ji̱n ɛn ey kɛ gar ku Jubɛ. Kuɛl a mɛr guiyɛ. Ci buar kä ji̱. Ɛn wä thilɛ ŋu Nuɔrɛ kɛl. Bi Kuoth wec Nuɔrɛ bɛ riɛw ɛmɛ. Mi ci Nuɔrɛ gaat Nuɔrɛ tɔ ca liŋ ɛn tämɛ wä Nuɔrɛ kɛl tɔ. Bi Kuoth wec Nuɔrɛ bɛ wec Nuɔrɛ bɛ nyɔk kɛ mi bɛ mat. Ɣän bia tɛm mal. Lɛ si wä Bol Mel. Mi ram bi ben a puc. Yɛn nɛy diaal te thi̱n ti share jɛ message mɛ ko dɔ̱ŋ ba wä jɛ dhɔl. But ka lät in dhɔl. Ka lät. A duŋ mi kɛ kɔn nɛy ti special ciɛ kɔn nɛy ti kɔn te raar tämɛ. Duŋ mi kɛ ta̱a̱ nan la ŋa̱th kɛ community. Kɔn a kɛ luŋ ni gɛɛri. A kuɔ la̱r yɛ. Te nɛ kɛ all mean in tämɛ. Ram mi ciɛ Bol Mel in tämɛ. Mɛ kuɔ te ɣän kɛ luk cɛ ku gua. Ciɛ la̱r yɛ mëëdan wä Bol Mel cɛ ku gua wä ritda. Duŋ mi thil wä mi ci raan kul mi ci dee kulɛ dee wee kulɛ lɛ step in. Bi Nuɔr bɛ rɔ cu jiɛc, bɛ rɔ cu jiɛc nyɛ kɛ wä wa ciöt kap lɛ. Duŋ mi thil wä nɔn tämɛ gɛɛri. A cia ku pal nɛ in tämɛ. Whether yɛn gaat di̱t kɔn kulɛ ti nhiam. Ca ko̱n gaat di̱t kɔn ca rɔ gaat nhiam na thi̱n. Kamä na kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ ri tɔɔt ɛmɛ dubä nɛy, I mean, nɛy ti kɔ̱kiɛn te da̱r ti lar ini kɔ kual wee jiac kɛ rɔ̱diɛn ɛ bä. La bi raan ɣä kam lɛr gui̱i̱n ɛ cärɛ kɛ ta̱a̱ ŋa̱n cärɛ kɛ ta̱a̱ kuɔn nan cärɛ ɣä kɔt thaar laŋ rɛ bä. Mɛ ci kulɛ dee wee kiet wi̱dun ɛnɛ ku wee kööp ja̱ŋdɛ bɛ cur lɔ kap lɛr. Bia pɛn. Ɛ jɛn riɛk in te kɔn nɛm. Te mɛ ka nyuur la nyuur kɛ lat kɛ ni dom nɛ ni la yɔt ni ɛ to̱o̱m. Ja gui̱cä la liŋ ni ɣöö i̱ ca wee Galuk i̱ liŋ cɛ i̱ ŋa wee liŋ cɛ lar ɔ. Mi cɛ ci Galuk ci ŋa wee ni. Okay. Bɛ riŋ bɛ ciötdu wä kap lɛ. Bɛ wä riŋ mi ca lɛl Galuk. Okay, bä wä lɛl ɣän. Kɛ ɣän tɛ mi di̱t mi lany Galuk. Okay. Kä wä kul liep ni. Nuɔrɛ kɛl ɛn bia tɛm.